Ih hnoi 90 hlaax sai 10 yie cuotv jauv mingh ndau wuov maaiz jai nyei hnaangx. Maaih i ziex norm jai nor daaih, wuov maiv hnaangx nyanc nor, mingh maaiz bun ninh mbuo nyanc. Naaiv laengz zingh oc, gan jienv daaih mangc oc. Maaiz jai nyei hnaangx yie naaiv. Liuz ninh mbuo tengx bouh daaih lorqc. Haaix nyungc yaac maaih nzengc loh, ga'naaiv haaix nyungc maaih nzoih nzengc, camv dingc loh, dingc zeiz sic loh. Ninh ndaam jienv daaih loh. Laengz zingh ninh ndaam. Dengv nyei dorngx yie naaiv lorqc, yie naaiv hlo gau, jangv gau lorqc ninh mbuo. Maaic duqv ziex nyungc nyei ga'naaiv oc, camv gau, haaix nyungc maaih nzoih nzengc. Yaac gau lorqc, haaix dauh qiemx zuqc nor daaih lorz oc. Laengz zingh.